happy 58th birthday. Balik-balik yun ang 50, no? Diba? Happy birthday, ma. Thank you sa tanang mga sakripisyo, sa tanang pagtabang. Salamat sa tanan. I wish you good health always. Good health, long good luck. And more birthdays to come, more candles to blow, more spaghetti. Char, bitaw, ma. Soon, mapakaway na ka, ma. Uli na ka. Ako na sa mutabang. Puhon, puli-puli lang gud ta, di ba? Ikaw na sa bantay ni Zain na magpabadlog. Ikaw, ma, na happy birthday. Once again, happy birthday. Thank you. I love you. Diba? Happy birthday, Mama La. Salamat sa tanan na yung ipadala. Love you. Og amping perme. Kuting ma, abinti, tao, tulog. Love you, eh. Ma, I love you. Why mo hands, gay? Love you. Bye-bye. Anak. Kuting ma, adyabe. Happy birthday, Mama La. Kumusta na ka, dira? Pag-amping dira, Mama La, kinakasalayo. Kikimingaw namin mo. I love you, Mama La. Hi, Ma. Happy birthday. Amping da permi ha. Anyways, salamat sa tanan. Unya, sorry, late among birthday greetings. Gabiin na kaayo. Love you. Amping permi. Hi, Mama La. Happy birthday. Amping dira, I love you. Hello, ma. Happy birthday, ma. Wish more birthday to ka, ma. And thank you for everything. Love kay ka na mo. Sobra. Ikaw, ma, pag amping permente, naarami diri sa mo ang likod permente. Pasensya na sa mga kabugoy o kapabuyag na akong nahimo namo. Pero ma, love kay ka na mo. Love you so much. Happy birthday, Mama. Hindi na lang kita pupukawin. Kasi alas 13 na. Kaya sana ako mapagpag. I love you. Ellen, happy birthday. May you bless and stay happy in your life. Love you. Mwah. Happy birthday, Ate Edwin. God bless. Enjoy your day. And sana marami pang kandila kang mahipan sa darating na mga taon. Ngayon is 5 years old ka na. Happy birthday, ate. Love you. Hi, Te. Good day. Happy birthday. It's your day. Yay! More years to celebrate for you, Te. And good health na kita always, ha. Tapos laban na kita sa buhi na to, Te. Di kita magpalupig. Dapat iso kita. Dapat gwapa po ta pirmig. Smile lang to, Te. Happy birthday, Ate Ellen. More birthdays to come and more years to celebrate. I wish you always a good health. Happy birthday, Te. Fighting, day. Laban, day. Basta magwapa lang ito, day. Bahala nag-isip sa day. Again, Te, happy birthday. Love you. Mwah, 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 mwah. Ayan, hello. This is MJ Bona. Bumabati po ng happy birthday sa iyo, sisi kong Aileen. Ayan, best wishes po sa iyo. Ayan, sana nag-enjoy ka sa iyong celebration for today or pag mapanood mo po ito. More blessings, stay healthy. Go lang tayo sa ating channel. At saka more years and candle cakes to blow. Happy birthday. God bless. Mwah! Tagal, 30 minutes. Nakapagkape pa kami.
Bumili pa yata ako ng swimsuit. Sila. Ano pwede? Bakit?